Revealan Restore YouTube channel ngaina a ana en zelte, midangte khualna a hiai a video kipost te ana share sawn zelte tungah a masain kipahthu ka hon gen ahi. Tuniin Pathian tate adia mun poimoh petmah Abraham, Isaac, Jacob leh a suante uh a tenna gam uh Israel, the land of the Bible, chia i theih Israel gam toh kisai sut khawm le chi ihi. Israel gam koi laka om hiam chih map apat en khawm le, eite tenna gam India hiai a om a, Israel gam hiai laka om ahi. India apat kilometer 4000 val zek lel ahi a, gamla lou hi ahi. Lenna a dakkal 5 sung lel khawng a kitung mai di dan ahi. Huang gen le, lenna a ni khat a kilehbatna ana hi maimah ahi. Bible i sim chiang a i sim khak sek uh, Kumpi Saul, Kumpi David leh khovel a mipil pen Solomon te khawngin vai ana hawmna gam uh ahi. A thupi mahmah chu i Toupa eite tan dia mihing a hong piang a, hong khosa a, tangthupha hong gen a, thillamdang tampi tak hong hih a, a tawp a eite adia hong sihna mun ahi. Hiai Israel gam in min tuamtuam nei a, Palestine chia leng kithei ahi a, Canaan, Holy Land, Promised Land, ei pau a gam chiam chih bang leng ahi. Hiai bang a gam min hau khovel a a dang om khollou ding ahi. Israel gamgi, Israel gam gamgi kha gen haksa petmah ahi. Bible hun lai hi'n tulai hun hitaleh Israel gamgi kha a changin lian a, a changin lah neuchik pha zel hi. Pathian in a piak teng a luah zoh louh ziak ua gamgi kichian a neilou uh chu ahi pen mai uh ahi. Bible hoihtakin sut le, Pathian in Israel tate adia gamgi a bawlsak hichidan khawng ahi mai diam ka chi ahi. Khovel ah Israel gam bangbang gam dang om dia gintak huai lou ahi. Vuk mual hiai a tunglam a, hiai laka Hermon tang om a, tumlam pang ah coastal plain, ei pau a tuipiau i chih saupi om a, gam keu gam dai lah om a, Jordan lui ziakin Jordan phaizang leh dil i chihte lah om a. A gam pen neuchik himahleh winter, summer, kholum khovot chihte lah nei a. A climate, a landscape hi'n scenery a hitaleh taksa bangmah neilou in chikim petmah hi. Tulai khovel a Israel gam letdan leh eite tenna India tehkak zual leh India hichituk a lian ahi a. Thil a bukim leh ahi di mah hi. Israel gam bel neu petmah hi. Hilehleh Israel gam neuchik ah thil bukim tak a a om pen thil lamdang ahi. Hiai Israel gam ahihleh khovel a oldest civilization nih Mesopotamia leh Egypt te tuah a om ahi a. Himahleh hiai gamte toh kibang hetlou in hiai gamte sangin hamphatna tam mu zaw hi. Mesopotamia gam ah lou bawlna dingin Tigris lui leh Euphrates lui ah kinga ua, Egypt gam ah Nile lui ah kinga uhi. Ahi a, hiai Israel gam ah bel vuah leh daitui kiningching tak a om manin lou bawlna dingin Jordan lui ah kingak ngai tuanlou hi. Hiai lakte ah vuahtui a kiak hoih ziakin lou bawlna dingin lui tui poimoh lou a. Hiai coastal plain lak ahihleh vuahtui a om khol kei a, himahleh vuahtui sikin daitui om hi. Daitui a kiak hoih mahmah ziakin lou hoihtakin bawl theih hi. Kum khat a ni 365 om lak ah ni 260 sung khawng daitui hoihtakin kizel hi. Hiai daitui pen anteh louhingte'n ngeih petmah ua, haichi adin hoih petmah hi. Pathian in zaw hiai gam a vualzawl dan chituam mah hi ding ahi. Bawngnawi leh khuaizu a luanna gam diktak zaw ana hi mah ahi. Galilee gam i chih kha hiai lak ahi a. Tumlam ah Mediterranean tuipi om a, suahlam ah Jordan lui om hi. North ah Litani lui apat south lam a Valley of Jezreel tan khawng ahi. Thukhun Thak khawng i sim chiang a Galilee gam a Nazareth i chih chih uh kha hiai lak a om ahi. I Toupa Jesu khankhiatna mun ahi. Hiai Galilee gam in vuahtui kiningching tak a neih ziakin a gam lei hoih a, a gam ah haichi a hoih banah ganhing nek ding leh kiningching tak om hi. Galilee gam apat mundang gamte kikawmtuahna lampi a hoih ziakin hiai Galilee gam kha mundangte sang a ana khopi khosak zaw uh hi ding dan ahi. Ei pau a Samari gam i chih kha hiai lak a om ahi. Galilee gam leh Samari gam kha Jezreel Valley ah ana kikhen ahi. Vuahtui a gam in a poimoh zah leh lou bawlna ding gam hoih tam a, ganhingte khosakna ding leng kiningching mahmah hi. Hiai Samari gam ah grape, olive, barley leh wheat chihte khawng hoih mahmah hi. I theihna uh behlapna din hiai leh gen le. Kumpi Solomon a sih khitin Israel gam gam nih hong kisuah hi. North ah Israel a om a, south ah Judah a om ahi. Israelte capital kha Samari ana hi ahi. Judea gam ahihleh hiai Bethel apat Beersheba tan khawng ahi. Hiai kikal kha kilometer 10 phalou deuh khawng ahi. Hiai Judea gam leng lei hoih mahmah, vines leh thei lampang a dia ana hoih diak hi di dan ahi. Hiai Judea gam a khopi poimoh mahmahte bel Jerusalem, Bethlehem leh Hebron chihte khawng ahi. Hiai teng lak ah Jerusalem khopi poimoh pen ana hi ahi. I theih khemkhem di un ah, hiai Bethlehem omna kha Jerusalem sangin sang zaw zek a, Hebron omna bel sang a sang ahi, feet 3300 khawng a sang a om ahi. Juda gam a khopi sang penpen hi dan ahi. Hiai Hebron mun a Makpela kichihna mun ahi, Abraham leh a suante kivuina mun. Jordan lui gal langkhat ah Basan, Gilead, Ammon, Moab leh Edom i chihte a om uh ahi. Hermon tang apat Yarmuk lui tan hiai kilometer 57 khawng kikal kha Basan kichi ahi. A vailam ahihleh kilometer 113 khawng ahi. Hiai Basan gam in vuahtui hau mahmah a, Jordan lui gal a vuahtui a tamna mun pen ahi. A gam lei leng ana hoih petmah hi ahi. Hiai lak Gilead ahi a, Yarmuk lui leh Jabok lui kikal ahi, kilometer 57 khawng a sau ahi a, a vailam leng kilometer 57 khawng ahi. Ammon leh Moab kha i gen kop ding a, hiai a Jabok lui apat Zered lui tan ahi a, kilometer 129 lak vel a sau ahi a, a vailam ahihleh kilometer 40 khawng ahi. Edom ahihleh Zered lui apat Gulf of Aqaba tan ahi, kilometer 160 khawng ahi a. Edom gam kha mual sang tak ahi a, a dangte tengteng sangin hiai Edom gam kha sang pen ahi. I theihna uh behlapna din 3rd century BC lak velin Nabateans ten hiai Edom gam hong luahin Edomte Juda gam ah nawhkhe tou uhi. Judate gam ah Edom mite hong om khak ziak un Herod khawngin hong pang kha ua. Jesu hun lai a Herod the Great bang leh Esau suan Edom mi ana hi ahi. Egypt mite hiai lak ah om ua, hun masa Egypt toh kisai i na sut khin ta uhi. Kanan mite hileh a va luah khum ziak un hiai mun deuh a om uh chih theih nawnlou hi. Kanan mite leh Israel mite khosak dan leh lou nasep dan khawng kibang tangpi a. Himahleh a Pathian biak uh kibang hetlou hi. Huaiziak a Pathian in nupa a a kiten ding uh leh a tenkhop ding uh ana phal lou a, suksiat dimdem ding ana chi ahi. Ammon leh Moab te leh Israel tate adia mi buaihuai mahmahte ana hi uh ahi. I theihna uh behlapna din hiai gen leh, hiai Ammon leh Moab te kha Lot suante hi uh ahi. Edom hiai lak ah a om a, hiai Edom te kha Israel te sanggam te ahi ua, Esau suante ahihdan uh hun paisa a i na sut khin ta uh ahi. Philistiate ahihleh hiai lak vel ah teng ua, khopi nga nei uhi, Asdod, Askelon, Ekron, Gath leh Gaza ahi. Hiai khopi ngate ah vaihawmtu kumpi chih dan khat chiat nei uhi. Hiai Philistiate kha Israelte adia buaihuai petmah uhi. Kumpi Saul leh Davidte hun lai apat vaihawm mite hun tanpha a Israelte subuai zou den khat hi uhi. Persiate kha Israelte invengte lak ah Israelte adia poikhoih lou pen leh amau adia hoih pen ahi mai di un ka gingta ahi. Persiate hong lal tak un Babylon gam a saltangte a gam ua a kik ding uh a phalsak ua, Judea gam a Jerusalem temple lam kik ding banah Jerusalem temple vante puak kik leng a phal uhi. 5th century BC lak kha Greek te history adia Golden Age ahi. Mi minthang taktak Pericles, Socrates, Plato, Sophocles leh Euripides te lawi hun lai ahi. Hiai Greek te pau pen lingua franca hong hih ziakin Thukhun Lui leng Greek pau in hong kilet khia a, Thukhun Thak bang leh Greek pau a hong kigelh kha hi dan ahi. Sawltak Paul in a khualzinna ah hiaite khua Athens ah amaute lawi Pathian thu va hilh in va kinialpih kha hi. Romte ahihleh hiai lak vel ah om ua, gamla mahmah ua. Himahleh Israel gam hong luahkhum ua, hong ukkhum ziak un Thukhun Thak Bible ah kigelh mun mahmah uhi. Jesu hong pian leh Rom kumpi Emperor Augustus hun lai ahi. Rom kumpi Emperor Tiberius hun lai a Jesu cross a kilhlup a om hi ahi. Sawltak Paul Pathian nasem a a zinkual lai ahihleh Emperor Claudius leh Emperor Nero te hun lai ahi. Greek te leh Roman te adin sahkhua huchitelin thupi koih lou ua, gamsung vaihawmna hoihtak a zuih poimoh ngai ua, huchilou a bel omdan hi in khalam vai hileh ngaihsak luatin neilou ua, ut dandan in khosa mai uhi. Romte vaihawm tungin Israel ten haksatna ana tuak khollou ua, himahleh hun hong pai zel a emperor worship hong pat ua pan Christian te nasatak a soisak in hong om uhi. Assyria te leh Babylon te hiai lak vel ah om ua, maban ah hiaite toh kisai neuchik bek sut zek sawm i hi. Israel gam toh kisai hiai zah khawng in i hun sak ding. Pathian in hiai Israel tate a namtelte ahih ziak mah uh leng ahi ding a, lam tuamtuam ah a vualzawl dan kimu thei hi. A tenna gam uh a vualzawl kia hilou in, a mite mahmah in leng hiai khovel a midangte sangin nasatakin vualzawlna ngah zaw uhi. Hiai Israel gam chu khatvei bek va zin a, Bible a kigelhna munte khawng va muh chu uthuai ka sa petmah hi. Sum leh pai lam a buailoute va zin unla, i Toupa kalsuanna gamte va en dingin deihsakna ka hon khak ahi. Hiai video na phattuampih leh midangte khualna ana share sawn dingin i kichial ahi. Toupan entute hon vualzawl chiat hen.